Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-aq, aqdirmar pyeufler nya-eu jeq mae laer hageuf-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Maqkuv deuvma 9 deuvzaq 23 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr jan nar-aq, jan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf pyeufler nya-eu mae laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-euq dawq heu-aq, muiqdui dui-eu dawq mae. Aqyawf nae awqlaf ni ngaeq-euq dawq-anr yawmuiq-aer haw-awq. Nawr jan nar-a laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawr jan nar-aq, yawqjeq navluf pyeufler nya-eu mae laer aer-eu mae. Nar-aq, jan-eu gharduq aqjox-aer yajanr-eu la? Aermawf-eu jeq nar-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-euq jeq aqdir pyeufler mae laer yajan-eu mae. Maqkuv sanqbof deuvma 5 lafkhoer muiqdui dui-eu garkawv aertaq-euq mae. Yaqliqlur laer kur-eu yaerdawq kawqnymr-euq aqyuif tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr tanqsar lar-euq, aqyawf-euq aqburzaq shirtaw taeqni narluf-eu mirnae lavsav naeqlaf laer aerlar-euq mae. Khoernar-aq, Yaqliqlur-euq nymr-anr irluf ngae, Nawqburzaq shir-euq mae laer aqcawq aernaeq lar-euq mae. Khoernar-aq, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur dawq khoerdawq-anr yagaq-euq nar-aq, aqyawf-anr aernaeq-eu, Taqkhanq lanr, jan nar ghaq-ar laer aernaeq-euq mae. Maqkuv deuvma 5 deuvzaq 36. Khoernar-aq, aqyawfmaf nymr-anr oekeuv-euq nar-aq, tsawrhaq khoerdeuq ngoerngoer-aer jawr-eu gar yamawr-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqburzaq khoerghaq-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr, aqyawf aer-eu, Taqliqtaq kum, dawqtsuif nar-aq, Aqburzaq-or, cawqtur-awq laer aermawf-eu mae. Maqkuv deuvma 5 deuvzaq 41. Khoernar-aq, 12 khof khawvlar-euq aqburzaq khoerghaq tur-awr nae can-euq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf zanqdui dui ler-euq mae. Miqyaer-euq yaerdawq-anr aqdir pyeufler nya-eu mae laer hageuf-awr nae mrcaw-awq. Khoer-aq, nuijan mae. Nuijan-aq, nawr laejae-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf, yaerdawq-anr mrcaw-eu jeq mae. Khoer-aq, nawq-eu gharduq yawqjeq navluf pyeufler nya-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, aqdirmar pyeuf-eu nawq-eu yaerdawq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf yawduq baw-eu lafkhoer nuima khaqduq ni Miqyaer-euq yaerdawq-anr mrcaw-eu ma. Nawq-eu dawq-aq maqpov maqpar larni aqdir pyeuf-eu jeq mae laer jan ma. Ngamaf-eu nuijan-aq daefluf-awr, yawqjeq navluf-anr bipyeuf ler nya-eu mae. Ngamaf-aq Miqyaer-euq yaerdawq lof-aer yawdaef daef-eu ma. Ngamaf-aq yawshaef khanqsaer tiqtiv shar-ir tiqtiv can-awr, yaerbof yawshuif lafkhoer canluf-eu ma. Aqmyanluf Miqyaer-euq arpyar lafkhoer can-awr ghaqler-euq gar canluf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui jan nar-aq, yawqjeq navluf pyeufler nya-eu mae laer aertaq-euq mae. Jan-eu tsawrhaq-euq gharduq maqpyeufler nya-eu tiqjeq-iq maqjav laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Aermawf-eu nar-aq, aqdui-euq daefzir lafkhoer aqgeu jeq keuvle teurle-awr nae, aqdui aqgeu jeq-eu shaqzanq-anr yadaq luf lawr khawf, iqnan Yeqsur Kali lafkhoer maqpyeufler nya-eu tiqjeq maqjav laer aertaq-euq mae. Aqdui jan nar-aq, yawqjeq navluf pyeufler nya-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aernaeq laf-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan aqdui jan-eu lafkhoer nuima khaqduq ni yacan-eu mae. Yawqghaq navluf-eu khoertav Yeqsur Kali-anr nae oe-euq nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.